Halo teman-teman, kembali lagi di channel kakak Truk Telolet. Nah teman-teman, di sini kakak akan membawa hewan-hewan di dalam rumah warna-warni untuk dimasukkan ke dalam mobil truk oleng. Teman-teman bantu dulu kakak untuk menekan tombol subscribe dan nyalakan lonceng ya, supaya kalian tahu video-video terbaru dari kakak. Oke, langsung saja kita mulai dari sana ya. Wadidaw, ada hewan apa sih? Widih, lihat, ada hewan berwarna kuning teman-teman. Wow, ini adalah sapi perah. Wih, mantul sekali teman-teman. Wah, lihat teman-teman, ada pintu berwarna hijau. Kita buka. Wadidaw, lihat teman-teman, apa ini? Wih, ternyata ini adalah sapi perah. Sapi penghasil susu teman-teman. Wih, mantul sekali teman-teman. Nah, lanjut kita buka pintu berwarna kuning. Wadidaw, lihat teman-teman, ada hewan anak ayam. Wow, mantul. Wih, kita simpan di sini teman-teman. Wow, keren sekali ya. Widih, lihat teman-teman, kita buka, apa ini? Wow, ternyata ini adalah singa. Si raja hutan. Wadidaw, kita simpan di situ. Widih, lihat. Hewan apa ini? Hyena teman-teman. Hewan yang mirip suaranya dengan orang ketawa. Wow, mantul. Widih, ada yang besar juga. Ini adalah buaya teman-teman. Buaya muara. Wow, lihat, besar sekali bukan? Nah, kita simpan di situ ya. Wow, kita buka pintu berwarna ungu teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, apa ini ya? Wow, ternyata ini adalah anak anjing teman-teman. Wadidaw, mantul dan lucu teman-teman. Widih, pintu berwarna merah kita buka. Bim salah bim. Wow, lihat, ternyata ini adalah macan kumbang. Wadidaw, mantul sekali teman-teman. Kita buka pintu berwarna hijau teman-teman. Wih, apa ini? Wow, mantul. Ada indukan bebek dan 2 anaknya. Kita simpan di sini ya. Wow, sangat keren sekali. Nah, lanjut ya, kita buka 1, 2, 3. Wadidaw. Lihat, ini adalah hewan kerbau teman-teman. Wadidaw, mantul. Kita simpan ya. Nah, lihat teman-teman, ada pintu berwarna kuning, kita buka. Wow, lihat teman-teman, ada hewan yang sangat besar. Ini adalah mamut. Kita simpan si mamutnya di truk berwarna biru teman-teman. Wow, lihat, ada unta Arab teman-teman. Widih, mantul sekali ya. Nah, kakak akan buka pintu berwarna pink. 1, 2, 3. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ini adalah beruang. Wow, mantul sekali teman-teman.
Lihat, ada indukan gajah. Wih, mantul. Kita simpan di situ ya. Wow, keren sekali teman-teman. Wih, ada harimau Sumatera. Wadidaw, wadidaw, lucu dan mantul. Nah, ada 3 pintu lagi. Pintu warna biru kita buka. Wow, lihat teman-teman, ada hewan berwarna hijau. Wih, lihat, ini adalah sapi perah teman-teman. Wow, mantul sekali. Nah, ayo kita buka lagi teman-teman, warna merah. Wadidaw, lihat teman-teman, ada hewan badak bercula 2. Sangat mantul sekali teman-teman. Nah, ada pintu berwarna orange, kita buka. Wadidaw, wadidaw, mantul. Ini adalah indukan bebek. Kita simpan di sini. Teman-teman, kakak sudah membawa hewan-hewannya. Lihat-lihat. Wow, banyak sekali. Ayo kita ajak jalan-jalan. Masuk yuk.